No importa que seas un tantito corriente, total yo me comporto un poquito indecente. Carcajadas me deleitas con tu gran sonrisa. Ante tremenda simpatía yo me rindo. No le importa, ni le asusta, ella no disimula, pues ella no es de las que suelen pretender. Ella solo vive aquí, en el presente. Y es por eso que me gusta y me enloquece.